Dèyaq nø rvcv́ngcèrì vháng vlún rà we zìdvng wa kà dvdvmlv́m weí, Yohan kàru 19 tut 1 ciq kèní 16 ciq, Luka 22 tut 63 kèní 71 ciq, 23 tut 1 ciq kèní 43, Marko 14 tut 43 kèní 65 ciq, Mati 26 tut 47 kèní 75 ciq, 27 tut 1 ciq kèní 44 ciq vdóng taq vl we mvshǿl íe. Yarì mvshǿl svng ècv̄nshì dvgvp kàngpè Yesu Kristu svng dvshá dvki wàò we mvshǿl mvyv̄ngrì í we sháshìe. Yarì mvshǿl mòngkà kèní nøngmaq cv̄nshìlv́m shvngøtshìlv́m rvtnø gvzá rvnaq we mòngkà vpǿ we mòngkà íe. Rvcv́ngcèrì nøt laqyà vháng vlún we zìdvng taq v̀llv́m rvtnø íe wa kà lvp mvyǿ íe. Yesu Kristu ang vdè nø BC 700 nǿng ìdung taq gvray kà dvtutshú pè Isayaí 61 tut 1 ciq 2 ciq, 58 tut 6 ciq kèní 11 ciq taq kàngpè Yesu Kristu svng rvgaq tø̀m dvzv́r daqò we mvshǿl nø Luka 4 tut 18 ciq kèní 19 ciq vdóngø ang vdè taq vhømá mì we svng Nazaret mvrìng noqngø̀m chø̀m taq røò nø vchángshì yà ngì we íe. Mònggàng vsvng rì nvng gvray pè dvhø̀ vdóngø chutchv́ng we bv̀nlì vtv́ng døngjá ríālv́m dang shǿnshìe. Yehowa gvray pè angò pvlàcè nø ngà mvdv̀m tapshìe wae. Kadø í wani mvshám hoqrì dvshàrì svng tiq taq nø dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt ǿngàe. Angí ngà svng yøtìí nàdør bǿngà wae. Vní nø vróngshaqrì svng nø shvláng lúnlv́m mvshǿl shvngøtlv́m rvt dø̀ng dakngà wae. Vshø̀m nø nemànrì svng nø vrá yv̄ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt íe. Vbì taq nø shvnip shvna lòrì svng gø shvlutlv́m rvt dø̀ng dakngà. Pungwà ciq taq nø vkàngpèí vsvng kaq vtōwv́mshì we angnǿng dvshv̄nglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wae. Yalòng nø jejú lvpat angni svng shù nò kà íe. Yarì nø vháng vtv̄ng pè Yehowa gvrayí vmv́ng ngámshà we cv́ngzà wàngcè vsvng kaq cáng pè Satan pè kèní shvlut we bv̀nlì wàlv́m vdèdè vléshàì we zìwvt mvrà kèní chv́ng shvlutlv́m rvt Yesu Kristu nø mònggàng góngsha vpo daqì we svng shǿnshìe. Yalòng nø vsvng lvpat zìdvng pvlàcè zìdvng vháng vlúnlv́m màpǿì mànaq mì we vsvng pǿ zìdvng svng hv̄nshì lúnlv́m dvpvt vkàng Yesu nø vsvng kaq dvzømshú wáshì daqì we íe wa kà íe. Nøngmaq kàngpè Yesu nø màpǿ mànvp we dvrvtcè mø̀í. Ang nø shanshér vtv̄ng pè gvray í nø vl dv́ngte shvngbe svng pv́nmv́n dvmø̀ gvray íe. Iwe angí èpv́n bǿshà we vsvng rì nø zìdvng màvl we mvrà a lì nø nv́mtuqtuq ív́mshà yv́ng kèní gvray vdóngø shanshér vsvng ílv́m shanshér pvlàcè góng taq vháng vlún nø angò vsvng shanshér vsvng ang nvng tiqdø vllv́m dvpvt ang vdè gø̀nshaq ni dvbǿmshì nø rvgaq tø̀m svng dì daqì we íe. Vkàng Yesu angí èchv́ng daqì we vsvng rì nø vkàng Yesu chíng kèní gvray mv́rdv̀ngø døngman vsvng vpolv́m nøt mvcø̀n shanshér vsvng bø̀nlv́m gvray kaq dvzøm we bv̀nlì wàlv́m gvray kaq vchàng nø shvring shvtà we bv̀nlì wàlv́m, vsvng nø mvhø̀ mvhut íshà nø mànvp màshup we lvpat kèní gvzá ring we Gvrayò rø̀m nvng lamboq shvlá vtvng ílv́m dvpvt Vkàng Yesu Kristuí dvshá kv́mshì nø vsvng dvcì dvgø̀ng màrvwìng màrvshv̀l vsvng mv̀rshv̀m gø màrvdaq kadø chagǿ svng gø a ngí èshù ngì nø Gvray chø̀m Gvray mv́rdv̀ng taq vtolv́m bv̀nlì èwáā daqshà we íe. Mòngkà svng èrøò dvgvp ang nø shagóng taqø gø shanshér pè dvyø̀ shvlá vtvng í we nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng nvng nø pà gø mvcing pà gø shvdúnshìlv́m màvl we kàngpè Yesu Kristu svng nø pà gø vmíng vkáng màvl mvlú nò vsvng rìí ang vdè svng lè nø battv́ng lè dvrá róng taq shvraq màchaq shvraq chaqò nø màná rv̀ng kaq pà gø màpǿ ra pè mvshàn mvshér ra pè dø èshø̀ nò nìnø nìnà tiq go pà dø vdiq mò shaq nò shé mò vmo íe koqkv́m pèá wa nø dvshá dvcø wàò nø vsvng mvgv́mrì màshvlarì ang dál wáshì nø mvrà vl vsvngrì kaq kàngéò shaq nò we wurgáng tø̀ng taq shaq nò we vhǿm bǿà. Ang vdè vmyú dvcì dvgø̀ng í we Israel vsvngrìí nø Gvrayí cíng ràlv́m kadv́ngte kadv́ngcé nǿng ang yá nǿng ang kíng nǿng dvgø̄àò nø shvngøt nò we ínìgø nøt mvlíngshì nøt nø lóng dø zaq weí kàngpè Yesu Kristu cāò mvdòí ni kàngpè Yesu svng ni ngá lò mvwv́mshì lv̀ngdø̀m yv́ngø nø shaq nò høqshaq mvgvm we màshvla we ang mvdv̀m taq wà yà ngà. Yadø kàngpè Yesu mvdv̀m vléshì we mvrà shvrv́n nø kadvgvp gø kadø gø waq mvlúnshì waq gø màshvla we mvrà rì í we íe. Ang svng ngv̀nshà wáshì rìò angni taq Gvrayí Mesia Kristu koqkv́m pè svng nø Gvray mø̀í rà dø koqkv́m mø̀í rà dø dvshá dvki wà yà ngà we nø pv́nmv́n dvmø̀ pè í we mv̀rshv̀m svng chuq nò là ngò dá ngí Marko kàru taq vsvng kaq dvzømshú í we ngv̀nshø̀ nungwà tiq go mv̀rshv̀m shvmvtshì daqì rvt íe. Luka kàru bok taq vsvng jǿng mv̀rshv̀m shvmvtshì we nø pà gø màpǿ dø dvrvt paqci røtnvm vsvng tiq gǿ mv̀rshv̀m dø v́lrà màdá ang vdè shǿnshì we taq vlang carì nø ang dv̀ng vdáe. Dvgá nìnà rì gø ang dóng vdáe. Yøprà vdáe. Iwe vsvng angcè pè ngà nø vgo mvkøm shìlv́mcè gø màdáng wa nø Yesu góng mvshǿl mòngkà í we dvbùshv̀ngkà vbìbok vdóngø rvlà nø shǿnshì we íe. Yalòng yadø í we nø Mati kàru bok taq nø rvgaq tø̀m koqkv́m í yà ngì we Dawi koqkv́m dvcì í nø ang nø kàngkì mv̀rshv̀m riò pè nònggùn v́l vtvng we nvng Yohan kàru taq nø vháng muqlàng ram vlang lv́m nònggùn vl nø rvgaq mvdv̀m vkung kvroq kayv́ng màyv́ng kapà vl we shvngbe svng yv́ng lú nò we làngdàmè svng shvbóngshì pè Gvray í we íe. Dènila rvgaq tø̀mø móngdàn rì taq vmíng vkv́ng vl we lú nò we koqkv́mrì móngdànò dvrá updi wá lú nò lv́ng lú nò we dv̀m mvdaq rì nø kàngpè Yesu vní baq wa baq muqlàng kèní rvgaq tø̀m Israel móng svng lashì daq kvn muqlàng dvzv́rrì nvng ngø̀rdvgùng gùngshv̀ng brìmbrìm shór we pùngbàng nvng vtv́ng daqke kàngpè Yesu svng mvkv́m màtoshì yv̀ngrì ang vdè svng ngá lò shvt yà ngà rì nvng mònggàng vsvng shvngbeí kàngpè Yesu Kristu svng yv̀ng lú ngòe wa nø Mati 26 tut 64 ciq, 16 tut 26 ciq, 27 ciq, 24 tut 30 ciq, Daniel 7 tut 13 ciq rì taq shø̀n yà ngà we kà vhøm long we íe. Dèni kàngpè Yesu Kristu kaq ká mì vsvng rì nø kàngpè cipshì nøt vl dø cipshì ràìe. Shóngnøt vl yà ngì dø vsvng kaq shóngnøt v́l ràe. Tasvng mvrà vroqkéa ràe. Jejú kèní dvpǿ màdoqshaq èlún bǿshà lòng namaqí gø jejú kèní èwáā nøng wae. Yalòng nø Kristu vdóngø vháng vlúnlv́m lòng í we íe. Shvngbe svng pà mvrá.